Masha Allah, hunkuna iri ga ba iri ma faakaara araŋ se faida fo boŋ, kaŋ witr no, a ga faala mo, a si sandi. Bal da ni si hin ga kay ga te, ma goro ga te. I sintina ga ti witr, saful witr jingaro dumo no. Raka hinza no i ga jingar. Raka hinza kaŋ i ga jingar, boro ga kookari no mate kulu kaŋ ni ga te ma raka hinza jingar sanga witr. Da ni ga ba ma te saafa jingaray banda, da ni ba ma te zaaro ra, da ni ba ma te susuba ra, kulu ni sanni no. Mais i si a te kala nangu kaŋ boro kulu si kala nin, kala Irkoy. Ma ni fuwo mo daabu, da ampul go di, ma ampulo wi. Ma si humburkumay kulu daŋ ni bina ra, zama manti humburkumay hari no, Irkoy no ni go ŋwaaray, kaŋ nga no i ga ŋwaaray. Irkoy si ma nga tam kaani day ga to nangu kaŋ tamo ma furo kubay ra, wala a ma lamba nangu ra nga hinne Irkoy sabbay se. Wo-din ga kaanu Irkoy se ga bisa hay kulu. Ni ma raka hinza jingar. Da ni na raka hinka te, ma sallam. Mais raka hinka, mate no i ga jingar da? Da ni na Fatiha caw, ni go kay, tasuba go ni kamba ra, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, 200, kakap, ma kay no-din. Ma koy ruku sujud, ma tun ga kay, ma raka fo jingar koyne ga tonton a raka hinkanta, a raka fa din ga. A ga te a raka hinka, wo-din a raka hinka da care gama ra sallamyaŋ si no. Mais a raka hinka din ban, sallamyaŋ go no, kaŋ ga kande a raka folloŋ. Ni ma te hasbunallah wa ni'mal wakil, ni ma te 200 kakap koyne. A raka sintina ga, ni na Fatiha caw, ni kande hasbunallah wa ni'mal wakil 200, ni koy ruku sujud, ni tun ga kay, ni kande Fatiha, ni kande hasbunallah wa ni'mal wakil 200 koyne. A te 400 no. Waato din ma koy tahiya, da ni koy ruku sujud, ni tahiya, ni sallam. Da ni sallam, ma ye ga tun ga kay ni boŋ ga koyne, ma kande suratul Fatiha boŋ fo, hasbunallah wa ni'mal wakil, ma kande boŋ 50 kakap, ma si bisa 50 din ga. Raka hinka handi ra ni kande hasbunallah wa ni'mal wakil 400, parce que a raka fo kulu 200 no. To, ni sallamyaŋo banda ni kande a raka folloŋ, a raka follonka din ni ma kande hasbunallah wa ni'mal wakil boŋ 50. Alfa, ni ma sallam. Da ni koy ruku sujud, ni ma sallam. Ma ni kambey buti Irkoy din se, kaŋ nga no ga no, nga no da a no a si ta. Nga no da a no a si ne bargaynay jina. Zama da boro na ni no kulu, a ga ne ni se bargaynay taasa. Irkoy wo da a ga ni no, nga nda taasa kulu no a ga no ni se. Ɲa fo sinay, nga no iri ga ne araŋ se waati kulu, ud'u rabbakum yastajib lakum. Irkoy no na ci Alkur'aana ra. Kur'aana aaya no. Ud'uni astajib lakum. W'ay ce ay ga tu araŋ se. Da araŋ mana Irkoy ce, kulu araŋ ga boro fo ce, wala araŋ ma care ŋwaaray. Da ni na bora ŋwaaray ni mana du, ni haawu. Da ni ŋwaaray ni du, ni haawu. Zarmay no ga ne ngey ya se fo ra ŋwaaray ga du mo haawi no, sanku fa ŋwaaray ga jaŋ. To, Irkoy wo, waati kulu kaŋ ni na ŋwaaray, a ga tu ni se. Ifo se iri kulu si tun ga Irkoy ŋwaaray? Da iri na Irkoy ŋwaaray, ni si a ga dogon sanday kaŋ ga iri boŋ. Da hiijay no ni ga ba, a te da ni to susuba ra ga kaanu Irkoy se, waati kaŋ ni na nga Irkoy ŋwaaray, ni ma geste hanno fo te, sanga sargay wane. Da ni to susuba ra, da ni gonda hina, damsi day ga sarga zankey ga, wala ma bonbon day ga sarga zankey ga, wala ma wa day ga sarga zankey ga, wala ma zankey no nooru, wala haŋ kaŋ ni ga hin ga te day ga zanka farhandi, surtout alaatumiize yaŋ wala miskiini yaŋ. M'i farhandi, da ni gonda hina beeri mo, ça dépend da haŋ kaŋ ni na Irkoy no. Sanga nangu kaŋ i ne, faman ya'mal misqala zarratin khayran yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, a kulu afo no. Wo kaŋ cine ni te din day no Irkoy ga ni bana nd'a. Da ni gonda hina mo, saaku day ma koy ga jeeri miskiini fo windi ra. Koy ga no miskiini fo se, wala ma koy ga no alaatumi fo se. Da ni gonda hina kaŋ ba yaadin, te haŋ kaŋ ba yaadin. Wallahi, sargay kulu kaŋ cine ni te, ŋwaara wo kaŋ ni te beeri nd'a. Et puis, problème kulu kaŋ cine go ni boŋ, ŋwaara wo kaŋ ni te beeri nd'a. Nda hayyaŋ problème no, nda hiijay problème no, nda goy jaŋay problème no, nda gar mo nangu kaŋ ni go ni baafuna ra sanday day no go ni ga, talkataray problème no, nda gar mo kaŋ jonta no go ni ga, nda gar mo kaŋ bine hasaraw no ni ga, nda gar mo kaŋ lakkal tunay no go ni boŋ, nda gar mo no i ga ba ngey ma ni kom no, nda gar mo no boro fo no ga ba nga ma nga hina cabe ni se, kaŋ ga cabe ni se kaŋ nga hina beeri nda ni wana, ni mo ma cabe a se kaŋ Irkoy wana beeri nda a wana. Boro no ga ba nga ma ni kom, hina no go nga se. To, wo-ne sirru beeri no, secret beeri no, wallahi sirru no kaŋ billahi lazi ni si Irkoy ce da a ma goro a mana tu ni se. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hari bambata no, hari no kaŋ gonda hinfaani beeri. Iri ga kissa kayna fo deede araŋ se, alboro fo te kaŋ susubay kulu a ga biya ga koy hamisa di, talkataray no go a ga. Talka bi te no, a koy sorkay no. A koy jirbi iyye haro boŋ, hay kulu no a mana du, ba hamisa ize folloŋ. A go bisa kala a koy sheeko fo kwaara, a koy ta fatiya, a ne sheeko se nga ya nga jirbi iyye ne kaŋ nga kusu mana dake. Haray go nga zankey ga, ize hinka no go nga se, nga nda nga wande. Sanday go no fa. Alfa, sanday go ay ga fa. Alfaga ne a se, ifo ga ti ni goyo? A ne a se, nga goyo manti kala hamisa no nga ga di ga koy ga neera. A ne a se, to, da ni koy to isa me, kaŋ i ma raka hinka jingar, ni ma te hasbunallahu wa ni'mal wakil ihinza, sorro hinza kaway. Ma ni kambey buti ma Irkoy ŋwaaray. Kulu ni ga di haŋ kaŋ Irkoy ga te ni se. A koy isa me, a na alwala, a na raka hinka jingar, a te mate kaŋ alfaga ci a se, a na raka hinka jingar, a raka hinka jingaro banda, a na kambey buti beene, hasbunallahu wa ni'mal wakil, a na ci sorro hinza, a na Irkoy ŋwaaray, a ne Irkoy haray ga ay ga, sanday ga ay ga, ay gonda problème, ay gonda ya-cine, ay gonda ya-cine, Irkoy ay no. A na nga hari hiyo sambu ga kaaru isa boŋ. A na nga taaro jindaw, a fatta nda hamiisa ize fo kaŋ se i ga ne, bambarey no ga ne a se saale. Keeraw. Aha, zarmey no i ga ne a se keeraw. A fatta nda keeraw bambata fo kaŋ cine a mana bay ga di a sorkotaray ra. A fatta nda hamiisa din, a koy ga a neera. A na hamiisa neera, a day buuru, a day ŋwaari, a go ga koy fu. Buuro mo, a na fay farsimi hinza. Afa i ne a daŋ a ra yu, afa a daŋ a ra wa, afa mo a daŋ a ra, mate i ga ne a se, dabiina. Dabiina baana-baana fo go no kaŋ i ga a daŋ buuro ra ga ŋwa. Laarabey do, da ni koy Saudiya kulu ni ga di a, i ga a daŋ buuro ra, dabiina gudayze kayna fo no go a se. A day ihinza wo a go ga kond'ey fu. A ne, wallahi, nga wande, nga nda nga wande ga margu wane, zankey ma sambu wane, suba i ma wane ŋwa. A go ga koy kala a ka ga saba nda alaatumiize fo ɲa kaŋ go goro. A go hẽ, izo go hẽ. A ne a se, ifo se ni go hẽ, ni izo go hẽ? A ne, wallahi, nga kurɲe no bu jirbi hinza hunkuna, ŋwaaro kaŋ a dira ga naŋ ngey se ban, nga izo jirbi hinka hunkuna kaŋ a mana ŋwa, a mana haŋ. A se no a go hẽ, nga kaŋ ga ti ɲaŋo, nga ga hin ga haray suuru, amma zanka kayna si hin haray suuru. A kay, a na Irkoy guna, ŋwaarey kaŋ go a se, a n'i kulu sambu, a n'i no alaatuumi ɲaŋo din se. Allahu akbar. Izey go fu, i ga haray, haray se i mana hin ga jirbi. Kwaara bora go fu, haray se a mana hin ga jirbi. A na sambu a na no alaatuumi ɲaŋo se, a na banda bare, alaatuumi ɲaŋo din ŋwa, koociya ŋwa. I na kambe buti beene, alaatuumi ɲaŋo na kambe buti beene. A ne, he, Irkoy boro no. Wiiza aro din baaba commerçant beeri no kaŋ bu, a ga boro fo hã garaw. Bora mo hala a ga bu, a ne izo se, guna filaana ga ay hã garaw, da ay bu, ay buuyaŋ banda, ma koy ga a garaw a ye te a se. A koy, nga mo tun da baabo arzaka din, garawo kaŋ boro handi, talka handi baaba ga nga baaba hã, a na sambu, a tun kay ga konda ga ka ga talka din porto kar. A gar a furo windo ra, a go ne nga kwaara bora se, wallahi nga du, amma wallahi nga no boro fo se, kwaara bora go deene. Ni izey go no i ga ba ga bu haray, ni wo ni ga du hala taray boro no ni ga no, neewo iri go kani haway. Kala boro fo na porto kar, a koy porto feeri, wiiza bora kaŋ go kand'a se nooro no. A na nooru hawaro sambu a na no a se. A ne a se, hano kaŋ ni baaba ga bu, a ga ay baaba hã garaw, hano kaŋ ay baaba ga bu, ay baaba ci ay se kaŋ nga buuyaŋ banda, ay ma koy gara bana. To, gara no ay ka ga ban ni se. Araŋ di, zaari follonka ra Irkoy na wane te a se, a te nooru, a te arzaka, a na bitiji yaŋ feeri a ra, a go ga ngey duɲɲa baafuna kulu te. Irkoy ma boriyandi nda araŋ kulu ga.